Notun video te sob manu ke aji bi welcome kuri ase. Apni khan thumbnail te aro title te ki likhi kena ase, etu bhal pra jani kena ahi ase koi kena moi akha kuri ase. Etu laga kotha tu le tu tobacco laga awareness tu moi poila time bi ek time moi koi kena thakishe. Bishi manu bi saishe, bishi manu bi sa nai. Aro aji notun bi tobacco logote eneka dur thakibole la kotha aji apni notun bi huni thakibo pare. Sob manu ke moi akha kuri ase, first to last tak hunibole karne. Aro etu laga kotha tu le tu tobacco laga control kuri kene district te jai thaka, aro ami khan la Peren district te bi eneka laga control laga kotha koi kene jai thaka manu khan pra hi etu bar bi ami ke ja bar apni kinia kotha koishe, aro etu bar bi apni koi dibi na, eneka ami ke etu kobole ase. Hoile bi ja bar te bi moi bhal pra kotha bi kobole bi najana nimite kobole para nai. Aji bi apni khan laga mon na punchibo pare. Hoile bi first to last tak hunibole karne moi sob manu ke akha kuri ase. Aro moi eneka district, ami khan Peren district te tobacco logote eneka dur thakibole laga eneka camping jai thaka manu apni khan ami ke etu somoi bhal dia karne apni khan ke thank you etu bi aro janai dia ase de. To moi etia tole to apni khan moi laga background tu bhal pra dikhibole pari ase. Moi eneka nodi jaga te ahi kene etu la kotha kobole mon te kotha kura nishina moi yate ahi kene kotha kuri ase. Aro moi kali portion laga video te kunba saishe, kunba tu sa nai. Etu laga nodi tu ekdum dangor ahi kene etu gari khan bi loi jaishe, eneka moi koishe. Aro ami khan la bridge bi jaishe. Eneka hoishe etu laga. Etu logote pra moi tolona kuri kene kobole mon ase. Etu logo pra gari khan loi jaishe, etu laga nodi pra. Etu laga example ki ase? Etu moi laga mon te aha nishina etu kobole mon ase. Ketia moi khan etu bridge tu le tu loi jaishe, ami khan manu komti hoile bi, ami khan phataphat ami khan kotha kuri kene, ami khan etu bridge tu banaboi lage koine banai loishe de. Church ja manu khan nimite bi tok ase, school ja khan nimite bi tok ase, etu pra joldi ami khan banabo lage koi kene ami khan etu banai loishe. Moi nodi laga kotha moi tolona example lobo koa nishina. Gari loi jaishe, scooty loi jaishe, dikchi, thali, juta, gauri, lok loi jaishe de, etu laga nodi pra. Etu nishina ami khan bia laga jis khai kene thakishe koile, ami khan la jiwan tu le tu khatara te ase. Etu nodi pra loi jaishe koile tu saman hoile bi, bhal saman, eni gari hoile bi, ami khan cholai thaka tu gari tu bishi bhal ase. Hoile bi gari jipta nahobo niki? Na, gari tu le tu pura jiptai hoi jabole ase. Etu nishina ami khan bia laga jis khan khai kene thakishe koile, tobacco ki ki hoile bi ami khan use kuri thakile, ami khan laga jiwan bi enika he gari nodi pra loi jai kene bia koi dia nishina ami khan bia hoi jai ase de. Moi kobole mon thaka, hoi, apni Isor tu le tu apni ke bhal talent di kene ase. Apni khili bole pari ase, sports khan hoile bi. Ami khan tobacco laga bishi ami khan use kurishe koile, moi poila bar bi koishe, ami khan saas tu hoile tu beating tu bishi speed, polabo napare. Manu khan ke thaka thaki kuribole napara, enika laga bi ami khan sports te khushi pa manu khan hoile bi ami khan enika dikhibole pari ase de, dauribole napara hoi ja. Etu ki laga matlab ase? Etu pani pra, etu saman bia koi dia nishina, ami apni laga pet bitor te Isor tu hoile tu apni ke bhal banai dishe, hoile bi daki banai dia nimite apni napara hoi jai ase de. Moi etu bridge laga kotha tu hoile tu, etu nodi te nachupai kene jabole karne, ami khan etu tobacco logote pra ami khan nachupai kene jabole karne, etu kinika etu bridge banaishe. Etu nishina ami khan kun hoile bi district kuku jaga te bia laga sati nahobo lage, ami khan control thakibo lage. Etu koa tu hoile tu, etu bridge banai dia nishina ase de. Etu pani ke dangor hoile bi cross kurine jabole karne, bia jis logote pra ami khan escape kuribole janibole dorkar ase koa laga. Ami khan school sob jaga te aro kuku jaga te sob kuti public khan jama ase, etu bia jis nachubole karne control kuri thaka ami khan dikhibole pari ase ami khan Peren district te. Aro dusra laga district te bi enekai kuri thakibo. Etu khan laga kotha tu na, moi nijor bhal hobole nimite nohoile bi etu khan society khan nijor ke bhal kuribole karne kotha nohoi de. Hoile bi apuni laga jiwan khatara te ase. Safe thakibo lage, etu nimite ase. To apuni bia chis nakhaile, enika pocket te poisa tu le tu tai ekla naulabo to. Tai ekla pocket pra uri kene najabo to. Apni laga pocket te 10 toka thakile 10 tokai thakibole ase. 20 toka thakile 20 tokai thakibole ase. Poisa bi safe ase de, apni laga jiwan bi safe ase. Kintu apni khan enika laga bia laga chis te sati hoile, poisa bi loss ase, apni laga jiwan bi loss ase, family te bi jhagara bishi hoi. 1 kg kinibole pothaise, eni kotha kotha chini hoile bi, to apuni adha kg anise, aru adha kg laga to apuni khai loise koile, family te jhagara nahobo? Jhagara to hobole ase na, family te shanti nai. Hoile bi apuni moi bia laga chis ke dor thakise koile, apuni ke ki kam pothaise, apuni kuribole ase, aru moi bi kuribole ase. Etu karne ami khan bia laga chis ke dor thakibole, sob jaga te control laga kotha koine thaka tu tai nijor bhal hobole nimite koa nohoi de, apuni moi bhal hobole karne koi ase de. Etu karne ami khan laga jiwan tu le tu safe thakibo lage. Apuni chutu time te apuni kiman bhal thakise, hodai apuni bhal thakibole bishi zarurat ase. Bia chis pra bishi dor thakibole bishi dorkar ase de. Hoi, bishi manu tu le tu chutu time pra baba ma kotha namani kene aha manu bi bishi ase. Baba ma pra etu kuribi koile bi ek baar te kotha namane, bishi mon tan manu bi bishi ase. Hoile bi ketia dangor hoi jai. Aji enika tobacco laga te awareness koi kene jai thaka. Aji ami khan logote church ekdom bhal revival crusade kuri thaka. Aji ami khan logote prayer center khan khuli kene rakhi dia. Enika ja nimite apuni bhal manu atu kiman bi kopal bhal ase. Apuni huni kene iphale jai ja manu nohoi de. Huni kene apuni mon bithor te rakha ekta ase. Moi ekta tulona kobole mon ase. Ami khan etia pani kheti khan tu le tu kati kene etia tu le tu ami khan Naga manu hoile bi, amar plain manu khan hoile bi, phul kobi aro banda kobi lagabole laga somoi ahi ase. To ketia banda kobi tu hoile tu, tai tu hoile tu pura enika join ase de. Hoile bi kuntu phul kobi ase, tai tu hoile khula sa ase. Ketiaba malik pra pani dise koile bi pura bithor te ghusi pare. Etu ki laga kotha ase? Aji apni moi phul kobi ekta hobole laga bishi dorkar ase de. Banda kobi tu ki ase? Etu tu hoile tu pura cover ase, pani bhijai thakile bi pani ghusi nohoi. Etu nishina apni mon tan thakile, etu banda kobi nishina ase de. Ami khan morom nathakile ami khan samjhabole mon te nai. Hoile bi ami khan Naga manu hoile bi, kun North East manu hoile bi, ami khan la jiwan tu hoile tu bia chis khai kene cancer form hoi ase, ki hoi ase, etu nimite control hobo lage koi kene sob school te, sob church te bia laga chis khali tobacco hi nohoi. Ami khan motu sutu hoile bi, ki hoile bi, ami khan bia ase koi kene ami khan jhari kene, oh, etu hosa ase koi kene huni bole bishi dorkar ase. Apuni ekdom napara hoi jaise, apuni prayer center te bi jai kene bi pratna kuribi, biswasi manu la pratna lobi. Apuni nabhabia, apuni ke Isor tu modot dibo. Ami bi ekta bia manu thakise de. Hoile bi ketia prayer center khan te enika jai kene khushi paise. Oh, Isor ke biswas kura manu tu enika ase niki koi kene. Etu aji apni khan logote kotha kura tu moi nijor laga dokot pra nohoi. Isor morom ami logote punja pra, biswasi manu pratna ami logote punja nimite moi aji apni khan logote kotha kura etu ase de. Nohoile moi bi purana laga sati, etu bia laga chis, tobacco, ki ki kha loa, nana kisim bia chis chui thakile ami laga jiwan apni khan logote nathakibo de, etia apni khan logote kotha nakuribo de. Hoile bi enika biswasi manu pratna pra bi ami khan change kurile pare, etu bi bishi ami khan dorkar bhabna kuribo lage. To kiman jon first to last tak ami khan la kotha huni dise, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thakina aro next video te log kuribo.